mwatoye neza buriya muri ariya majwi huzuyemo IRPF n'ayabo dufatanije abamvuga. By'umwihariko rero ndagira ngo mbashimire mwese abari hano, nubwo ndetse abari hano ni bake nabashoboye kuza, ariko ndahera kuri mwe mbashimire ukuntu mwatubaye hafi muri byose, ndetse ikibanze mwabaye hafi cyane mu guca urubanza runguru twabwirwaga. Mbishyize mu buryo bw'ubuzima bw'abantu bw'umuntu nanjye bundeba, iki gikorwa cy'amatora cyo kwiyamamaza twabanje, cyo gutora, noneho n'ibyo bitugaragarije bimaze gusohoka, bivuze mu buzima bw'umuntu ikintu gikomeye, bivuze icyizere mbashimira. Nk'uko abatari bake bari babyiteze ko umukuru w'u Rwanda Paul Kagame watanzwe nk'umukandida w'ishyaka FPR Inkotanyi riri ku butegetsi atsinda aya matora ku bwiganze, ni nako byagenze. Bigaragarira mu bikubiye mu byatangajwe na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora mu buryo bw'agateganyo mu ijoro ryakeye ryo kuri uyu wa mbere. Uyu ni Madamu Oda Gasinzigwa, perezida wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora. Kagame Paul 99.15%. Habineza Frank 0.53%. Mpayimana Philippe 0.32%. Ni amatora Komisiyo y'Igihugu y'Amatora ivuga ko yitabiriwe ku kigero cya 98%. Akimara gutsinda abakandida bari bahanganye muri aya matora yo 2024, Perezida Kagame aho yarateraniye n'abamushyigikiye muri Intare Conference Arena i Rusororo yabashimiye. Mwatoye neza buriya muri ariya majwi huzuyemo IRPF n'ayabo dufatanije abamvuga. By'umwihariko rero ndagira ngo mbashimire mwese abari hano, nubwo ndetse abari hano ni bake nabashoboye kuza, ariko ndahera kuri mwe mbashimire ukuntu mwatubaye hafi muri byose, ndetse ikibanze mwabaye hafi cyane mu guca urubanza runguru twabwirwaga. Umukandida Frank Habineza w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda unakuriye iryo shyaka, mu butumwa yahaye abayoboke b'ishyaka rye aho bakurikiraniraga ibyavuye mu matora by'agateganyo n'imwe muri hoteli muri Kigali, yumvikanishije ugukeza Perezida Kagame nyuma yo kumutsinda. Kandi ko bahaye ishimwe cyangwa se felicitation ko bimaze kugaragaza ko nyakubahwa Kagame Paul abonye amajwi menshi kuturusha, so tumuhaye felicitation. Murakoze cyane. Bwana Habineza kandi yatangaje ko hari impinduka yabonye mu migendekere y'amatora y'uyu mwaka ageranije n'aheruka. 2017 habaye imbogamizi nyinshi cyane zaterwaga n'inzego z'ibanze. Tugereranyije n'ayo matora y'umwaka, imbogamizi zabaye zari kuri 2%, uvuga ko 98% byagenze neza. Kubireba umukandida wigenga muri aya matora, Bwana Philippe Mpayimana nawe yagize icyo atangaza mu byavuye mu matora by'agateganyo. Bimwe mu byanzanye muri politike no kugira ngo umurimo wa politike uveho igisebo wahoranye wagize mu Rwanda, aho umuntu atagomba kugira inabi, ahubwo igihe wifuriza neza abaturage ugomba guhorana n'umutima mwiza. Niyo mpamvu amanota ngize nubwo ari make nta kintu bimpinduyeho ku rukundo mfite igihugu cyanjye. Abantoye n'abatantoye, icyo nzirikana nuko twese turi abanyarwanda, ibyo bakoze byose bari bafite impamvu. Kuri Bwana Mpayimana kandi yanaboneyeho umwanya wo kwisabira umuriro kwa mutsinzi ubugira kabiri. Twarabyerekanye bihagije, nibarebera mu manota bashobora kugira ngo nta wundi munyarwanda ushoboye uhari. Icyo nifuza nuko igihe cyose bazansaba baba
abazaba bandushije amajwi baba n'abaturage ubwabo bazaba bahisemo mu bundi buryo, jewe nzaharanira igihe cyose kwerekana icyo nshoboye mu gukorera igihugu cyacu. Kuri ejo hazaza intsinzi ya Perezida Kagame kuri we no ku gihugu arayigeranya n'icyizere. Mbishyize mu buryo bw'ubuzima bw'abantu bw'umuntu nanjye bundeba, iki gikorwa cy'amatora cyo kwiyamamaza twabanje cyo gutora, noneho nibyo bitugaragarije bimaze gusohoka, bivuze mu buzima bw'umuntu ikintu gikomeye, bivuze icyizere mbashimira. Komisiyo y'igihugu y'amatora yavuze ko ubwo yatangazaga ibyayavuyemo by'agateganyo hari hamaze kubarurwa amajwi hangana na miliyoni 7 kuri miliyoni 9 z'abiyandikishije bagombaga gutora. Ibizava mu matora mu buryo bwa burundu bizatangazwa mbere ya tariki ya 27 z'uku kwezi nk'uko bitangazwa na Komisiyo y'igihugu y'amatora. Ukurikije ibyatangajwe na Komisiyo y'igihugu y'amatora mu buryo bw'agateganyo, nta gushidikanya ko hatazagaragara impinduka zifatika mu bizatangazwa mu buryo bwa burundu muri aya matora. Mu matora aheruka y'ibihumbi 2017 Perezida Kagame yari yayatsinze nabwo ku bwiganze ku mpuzandengo ya 98.79%. Umukandida wigenga Bwana Philippe Mpayimana kuri ubu bisa naho yasubiye inyuma, we yari yagize 0.78%. Ni mu gihe Bwana Frank Habineza w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije yari yagize 0.47%. Perezida Kagame agiye gutegeka u Rwanda muri manda ya 4 izafata igihe cy'imyaka 5. Ari kuri uyu mwanya kuva mu mwaka w'ibihumbi 2000. Ishyaka FPR Inkotanyi abereye ku isonga imaze imyaka 30 ku butegetsi. Itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda nk'uko ryavuguruwe kugeza mu 2015 rimwemerera gutegeka kugeza mu mwaka w'ibihumbi 2034. Bagira ubusajwi ry'Amerika i Kigali. Tukiri ku matora yo mu Rwanda, umukuru w'ishyaka PS Imberakuri ritavuga rumwe n'ubutegetsi kandi ritemewe mu mategeko, Bernard Ntaganda, ntatangazwa n'insinzi ya kandida w'ishyaka FPR Inkotanyi ku mwanya wa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Nk'uko Ntaganda abyivugira, Kagame yiyamamaje arushanwa n'abakandida badafite ingufu. Yavuganye na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana. Uko nabyakiriye ni bisanzwe nk'uko murabivuga mu matangazo, kuva Perezida Paul Kagame yakwiyamamariza kuri mwanya wa Perezida wa Repubulika yagiye abona amajwi nk'ariye, kandi koko biranumvikanye. None se niba yiyamamaje n'udukandida tubiri, urumva utwo dukandida tubiri twumva kubona amajwi angahe? Nayo ngayo nyine atageze kwirimo, kandi abo ngabo birumvikana nibyo bahisemo politike yo guca inkoro, bahitamo politike yo gukubitwa, yo guca inkoro no kugira gutera n'ibindi abanyarwanda bajya bakunda kuvuga ngo gucinya inkoro warangiza bakagucinya urushyi. Ibyo bahisemo. Uravuga abande? Ndavuga tuya dukandida tubiri tutashoboye kubona amajwi n'ijwi 1%, Frank Habineza na Mpayimana Philippe. Ariko Bwana Ntaganda Bernard, mushobora gukoresha imvugo nyayo yubaha abandi, kwita abantu tuntu ntabwo ari imvugo yemewe nakwemerera gukoresha hano ku ijwi ry'Amerika. Ariko rero mpamvu nabivuze ni mpamvu za politike. None se ni ugusubiza uwisha abandi utugore dutoya, kandi akiyamamazanya n'abakandida badashobora kugira ijwi na rimwe. Abo rero muri politike tubita udukandida, ndumva nta gupfobya kurimo. None se koko abantu bitwa abanyapolitike baraterana ari babiri ntibagiriye 1%? Muri politike Bwana Venuste rwose n'udukandida ntabwo ari kubapfobya, ndavuga ibifatika kandi bifite ibimenyetso. Ariko se ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame abona ari amajwi, uravuga uti si ubwa mbere kandi yiyamamazanye n'abantu badafite ingufu, none se niba abanyarwanda barahisemo bagatora uzifite, wowe hari ikibazo bibonamo? Ntabwo abanyarwanda ariyo bahisemo. Tuzi politiki ya FPR ko ari politiki y'iterabwoba. None se niba barakurikiye buri babona ari kwiyamamaza, cyangwa Perezida wa Repubulika asaga nk'abo ari umutware w'ingabo wagiye kureba ingabo? None se ukuntu yarashagawe n'abasirikare ba polisi, niya n'iterabwoba ntabwo ari kwiyamamaza. None se hari umuturage wakubitiwe kujya kwamamaza Perezida wa Repubulika? Yo Bwana Venuste, ngira ngo wenda nuko abanyamakuru mukunda kwibariza, niba se abantu babyukijwe saa 9 z'ijoro hanyuma bagategereza umuntu
muza gukoresha mitingi saa 9 z'amanywa umunsi wose abantu banamye urumva wabyita iki? Iyo ni iterabwoba no kwica abanyarwanda urubozo. Ariko nagira ngo tugaruke nanone kuri icyo kintu waruvuze cy'abaturage. Nge nakurikiye mitingi hafi ya zose zabaye mu Rwanda ku bakandida hafi ya bose. Nabonye abaturage bagiye kwakira Perezida Paul Kagame ishimye, bamubyinira, bamuririmbira, babaga babihatiwe. Erega ibyo ngibyo bivuga kubera ko uri mu mahanga, uri Burayi. Nje ndabikubwira nk'umuntu uri mu Rwanda ubona ibikorerwa mu Rwanda. Nawe ko yagize ari amajwi ahubwo binateye isoni. Kandi nanone twongeye tubishimangire, niyo Perezida Kagame yarahisemo kwiyamamazanya n'abari abakandida, wenda nongere byoroshye tuvuge ko ari abasamanzuki, nari amajwi bagomba kubona, ahubwo nkeka ko ibintu biri kuba mu Rwanda muri amatora ni ibintu biteye isoni. Nayo mpamvu navuze ni Perezida wa Repubulika iya ntsinzi yabonye ni intsinzi itagira ikuzo, kubera ko iyamamazanyije n'udukandida dashobora kugira nibura amajwi ijwi rimwe ku ijana ari abakandida babiri. Biteye isoni. Ngurwo u Rwanda rwa FPR, ngurwo u Rwanda rwa Perezida Paul Kagame. Ndagushimye cyane Bernard Ntaganda, umuyobozi w'ishyaka PS Imberakuri.